أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала къобалдойла вай, Дала ши дуьхьа дойла, Дала ши къинхетам бойла вайх. Веза сийлахьчу АллахӀ Дала эхартан кечам бан тавфикъ лойла вайна. Дика Ӏамал-Ӏибадат дарций а, вон белхаш вайх дӀадахарций а. Вай тӀаьххьара дийцира, жоьжахатин цӀерашех лаьцна дийцира вай. Тахана вай дуьйцур ду жоьжахатинах адамаш кӀелхьардохуш долу белхаш. Вай чӀогӀа тидам бан безаш, вай чӀогӀа дагалаца дезаш, вай чӀогӀа тасадала деза бахьанаш ду уьш. Жоьжахатинах стаг кӀелхьарвоккхун долуш долу Ӏибадаташ, дика белхаш, царах лаьцна дуьйцур ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала жоьжахатинах лардойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсамани а кхоьллина, жоьжахати а кхоьллина. И жоьжахати муха ю билгалдина вайна АллахӀ Дала Къуръан чохь а, шен элчанан маттехула элчанан суннатехь а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа а хӀума билгалдаза дитина дац. Ша дерриге билгалдина ду. Вай шех лардала дезаш хила болуш болу белхаш билгалбина, вай бан беза белхаш билгалбина. Ялсаманин тӀебоьдуш хила болуш болу некъ билггал къеггина охьабиллина вайна, жоьжахатин чу эцу некъа хьо валахь, хӀара белхаш ахь лелабахь, жоьжахати хир ю аьлла, жоьжахатин некъ охьабиллина вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цхьана а хӀуманна тӀехь я къинош летош болчарна, вукхарна цхьа а хӀума ницкъ ца бина, хӀора а ша нийса дерг харжа а хоржий, шен Дела реза ву гӀерташ, Далла тӀе а верзу, тӀаккха галваьлларг, дакъазваьлларг иза а, шен дегӀан лаам лаьа хьалха а доккхий, шен синкъерамаш, шен ловзаргаш хьалха а долий, оцу некъа тӀе а волий, дакъаза волуш ву. Дала вай тӀе нисдина, вай тӀе нисдан дезаш хила болчу, нийса хила болуш болу некъ оцу тӀе. Оцу некъа тӀехь дӀадахар, оцу ялсамане боьдуш хила болуш болу некъа тӀехь дӀадахар тӀехь сийлахь волчу АллахӀ Дала вай безам бахийтина, и вайн даккхий ниӀматаш хир ду аларций, вайн кхаънаш бахарций, кхаънаш бахийтарций а. ТӀаккха иштта вай шех лардала дезаш хила йолуш и жоьжахати а, оцунах вайн кхерам белла вайна. ХӀунда? «لئلا يلوم الإنسان إلا نفسه». Оцу адамо а бехк ма буьллийла аьлла, кхана долчу къематдийнахь нагахь ша дакъаза валахь, шен дегӀана бен. ХӀун белхаш ду те вай жоьжахатинах кӀелхьардохур долуш аьлла, цунах лаьцна тӀаккха вай дуьйцур ду. لما كان الكفر هو السبب في الخلود في النار. И керстаналла, АллахӀ Дала вай Ӏалаш дойла оцу керстаналлех. И бахьана хилчи, и стаг даиманна а жоьжахатин чохь хирг хилар и бахьана хилчи, فإن النجاة من النار, баккъала а оцу ялсаманенах кӀелхьарвалар, تكون, и хуьлу хьуна, жоьжахатенах кӀелхьарвалар, и хуьлу хьуна, بالإيمان, дилла ма-деззара долуш долу ийманций а, والعمل الصالح, цӀена Ӏамалций а, дикачу Ӏибадаташций а. ولذا, цундела, فإن المسلمين, баккъала а бусалба нах, يتوسلون إلى ربهم, шайн Далла герга гӀерта уьш, بإيمان, шайн ийманций а, كي يخلصهم من النار, оцу ийманца, ийман диллар бахьана долуш, ша цхьаъ вар бахьана долуш, оцу АллахӀ Дала шаьш жоьжахатин кӀелхьарбахаре сатуьйсуш. Дала Къуръан чохь боху: «الذين», уьш бу уьш, «يقولون», шаьш олуш берш, шаьш доьхуш берш, шаьш кхойкхуш берш: «ربنا», хӀай тхан Дела, олий, «إننا آمنا», баккъала а ийман диллира оха. Цхьаъ ви оха хьо, я АллахӀ. Бакъ ви оха хьо, я АллахӀ, хьоьга ийман дилли оха. «فاغفر لنا ذنوبنا», оха дилла ийман диллина хьуна тӀедирзина ма дара тхо, цхьаъ винчарах ма дара тхо. Тхан къиношна гечдахьара ахь, «وقنا عذاب النار», жоьжахатин Ӏазабах тхо лардахьара ахь, олу цара. Цундела Къуръан чохь, суннат чохь а вайн билгалдаьхна, цхьацца Ӏамал-Ӏибадаташ, цхьацца дика белхаш бу вай жоьжахатенах кӀелхьардохур долуш. Уггаре хьалха, уггар дезниг, уггар коьртаниг хӀун ду хьуна аьлча, и лай жоьжахати хьалха воккхур волчуха, иза дер ду хьуна, ахь доггах, шегахь цхьа а шеко а йоцуш, ахь доггах хьайн даг чуьра схьадалош хила долуш долу ши тоьшалла. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله, шена Ӏибадат хьакъ долуш волу Дела ма вац, АллахӀ цхьаъ воцург. Мухьаммад цуьнан бакъ элча а ма ву аьлла долуш долу и ши тоьшалла. Уггар хьалха хьадалийна. И ши тоьшалла доггах ахь багахь, хьайн даг чуьра ахь схьаолуш хилар билгало ю хьуна, хьо ийман диллина хилар билгало ю хьуна иза, хьуна ялсаманин неӀарш хьайоьллур йолу ши тоьшалла ду хьуна иза. Иза бу хьуна Далла тӀе боьдуш хила болуш болу некъа доккха догӀу ду хьуна иза. وهي شرط الإسلام, хьо бусулба валахь а, бусулба хиларе бехкам бу хьуна, и шина тоьшалла хьо тешар, и ши тоьшалла хьадаладар. Оцу ялсаманен чу воьдучу хенахь, муьлххачу а цхьана хӀуманна чу воьдучу хенахь, ахь дӀагойтуш хила ду шу кехат санна, тӀаккха тхан пропуск санна ду хьуна и ши тоьшалла. وهي المنجية من النيران, жоьжахатин Ӏазабашха, жоьжахатин цӀерашха и лай хьалхавоккхуш, الجالبة رحمة الرحمن, къинхетаме волчун къинхетам хьоьх беш шиъ тоьшалла ду хьуна иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «من شهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله», шегахь цхьа а шеко йоцуш, доггах тешаш а волуш, тоьшалла деш хилларг мила валахь, шена Ӏибадат хьакъ долуш верг АллахӀ Дела бен ца хилар, Мухьаммад цуьнан бакъ элча хилар, и ши тоьшалла шен даггах тешар а долуш, цхьа а шеко йоцуш, оцу шина тоьшаллин тӀехь шен даг чуьрий, шен маттаций хилларг мила валахь, «حرم الله عليه النار». АллахӀ Дала хьарам йийр ю цунна, АллахӀ Дала йоьккхур ю цунах. АллахӀ Дала цкъа а шена чу вохуьйтур воцуш, жоьжахатинах воьхкур ву иза баха. Жоьжахатин чу гӀур вац иза баха. АллахӀ Дала баккъала ша цхьаъ винчарех дойла вай. Шен элча бакъвинчарех дойла вай. صلى الله عليه وسلم. Уггар коьртаниг, и стаг жоьжахатин кӀел а воккхуш, уггар коьртаниг и стаг бусулба хилар билгалдоккхуш дерг, и кестналле хьакъастадеш дерг, оцу шина тоьшалле хьо тешаш хилар ду, оцу шина тоьшалле тӀехь хьо хилар ду. ШолгӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, хьо жоьжахатин кӀелхьарвоккхун волчуха, محبة الله, и АллахӀ хьуна везар ду хьуна. ومحبة رسوله, аса АллахӀ Дала вазвина вайтина волуш волу и Мухьаммад пайхамар, صلى الله عليه وسلم, и хьуна дукха везар ду хьуна. И шолгӀа бахьана ду хьуна, хьо жоьжахатин кӀелхьарвоккхун волчуха. المحبة عمل من أعمال القلوب. Цхьаъ везар бохуш хила долуш долу хӀума дега белхаш ду уьш. Дега белхаш, дега Ӏибадат ду иза боху. Оцунна царна и лай оцу АллахӀан герга воьду. فالعبد يصدق مع ربه في محبته, и лай тӀаккха баккъала а шен Дела дукха везар тӀехь бакълуьйш хуьлу иза. Баккъала а и Дела дукха везаш хуьлу иза, тӀаккха цуьнан гархьама кхана догӀучу къематдийнахь Дала къинхетам а бина, и ялсаманин чу а вахана, и ялсаманин чу вахарца шен Деле и хьажархьама. Мила валахь АллахӀ дукха везнарг, цуьнан элча дукха везнарг мила валахь, и Дела дукха везар ву, и элча дукха везар ву, и мича вуьгур ву? Синкъерамашка вуьгур ву иза, ловзаргаш вуьгур ву иза, къаркъа мала вуьгур ву иза, зина дан вац дера. АллахӀан Ӏибадат даре вуьгур ву. АллахӀан Ӏибадат даре вуьгур ву-кх. Цундела тахана Ӏеса лелаш хила болуш болу нах Дела везар сов даьлла Ӏеса лелаш ма бац уьш. И Дела везар шайн дегнаш чохь доцу дела. Дела элча везар шайн дегнаш чохь доцу дела лелаш ма бу уьш. Иза билгало ю цаьрга ийман ца хилар, уьш дакъазалле дӀабоьдуш хилар, нагахь санна тоба дина уьш нисдалахь. А Дела везарг, баккъала Дела везарг, Далла муьтӀахь хила гӀертар ву иза. Баккъала Дела элча везарг, صلى الله عليه وسلم, цуьнан суннатана тӀаьхьа ваха гӀертар ву иза. سأل رجل النبي صلى الله عليه وسلم. Цхьана къонахчо, цхьана сахьабичо элчане хаттар дира. Цо элира: «ХӀай Дела элча, къематде маца хӀуттур ду дийцахьа», – аьлла. Ткъа къематде маца хӀуттур ду хууш верг АллахӀ бен ма вац. Делан къайле ю иза. 500 шо даьлча дугӀий, 2000-нех дугӀий, хӀун а дина чохь дугӀий, 20-ех дугӀий, цхьаберш дуьне дугӀуш бу боху свечкаш эцна, цхьа а эца свечкий боху. Дуьне дугӀуш свечкий эцна мица ваха валам гӀац хьуна. ТӀаккха цхьа хӀумаш юьйцу, вангас аьлли, хӀун а дина аьлли, вайгахь дин дацар ду иза. Вай дин ца довзар ду иза. Къематде маца хӀуттур ду хууш верг АллахӀ бен вац. Эцунах теша, убеждённо теша хила дезаш ду вай. ТӀаккха оцу сахьабичо хаьттира, къематде маца хӀуттур ду аьлла. Элчано, صلى الله عليه وسلم, цунна дуьхьал хаттар делира боху: «وما أعددت لها؟» Къематде цунна дийцалур дац, маца хӀуттур ду. Элчанна хууш доцу, къематде маца хӀуттур ду, хьанна хуур ду? Дала шен элчанега аьлла и ца хилча, صلى الله عليه وسلم. Элчано тӀаккха цунна дуьхьал жоп делира, шен цунна дала жоп доцу дела, цунна дуьхьал жоп делира. Ва ахь хӀун кечдина аса къематдийнахь? И ду-кх, элчано дина хила долуш хаттар вайга массаьрга ду иза, вай хӀун кечдина те аса къематдийнахь? И къематде хӀоьттича, я тахана вайга валар а деана, Далла хьалха вай дӀадахча, оцу барзах дахаре дӀадахча, вай хӀун ду дӀадиллина? Вай хӀун кечдина, мел Ӏибадаташ дина вай, мел маьждиге гӀулч яьккхина вай, мел марханаш кхаьбна вай, мел тахӀажжуд ламазаш дина вай, мел сагӀанаш делла вай, мел мутаӀеламашна гӀо дина вай, мел хьуьжарш гина вай, мел маьждигаш дина вай, вай хӀун дина? Вай къинош хьехош дац. Элчано боху тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀун кечдина аса къематдийнахь?» Вукхо элира боху: «لا شيء إلا أني أحب الله ورسوله». Дукха хӀума ца кечдина ша кхечанхьа, делахь дукха ламазаш деш, Ӏибадаташ деш, и балхах бина вац ша, делахь а АллахӀ дукха везаш ма ву ша, хьо, цуьнан элча дукха везаш ма ву ша. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано элира боху тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Нагахь санна баккъала АллахӀ хьо дукха везаш валахь, баккъала цуьнан элча ша дукха везаш хьо валахь, أنت مع من أحببت, къематдийнахь, кхана долчу къематдийнахь хьайна дукха безачаьрца хир ву хьо. Хьайна дукха безачаьрца хир ву хьо». ТӀаккха эцу ладоьгӀуш хилла волуш ву Анас боху, эцу сахьабаша, тӀаккха царна цунах боккха кхаъ хилла, хӀунда аьлча Делан элча дукха везаш ма бу уьш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шайн синош мичча хенахь Делан элчан дуьхьа, хӀара дин дуьхьа дӀалур долуш къонахой ма бу цуьнан гонахьа берш. Цара элира боху, и Дела дукха везаш, элча дукха везаш хилла болуш ву асхьабаш, эцу Анаса боху тӀаккха: «Делан элчано эццахь аьлла хилла долуш долу и дешнаш, хьайна безачаьрца хир ву хьо кхана долчу къематдийнахь аьлла хилла долуш долу и дешнаш елла а, шаьш даккхий дуьйш цхьа а къамел дацара Делан элчанна». Оццул а шаьш даккхий дуьйш, шайн кхаъне хилла хӀума ма дацара. ТӀаккха Анас боху, Делан элча дукха везаш ма ву ша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Абу Бакр дукха везаш ма ву ша. Ӏумар дукха везаш ма ву ша. Ша дог догӀуш ма ву, кхана догӀучу къематдийнахь уьш дукха безарна шена, цаьрца хиларе дог догӀуш ма ву ша ялсаманен чу, церан санна даккхий Ӏибадаташ я дацахь. Цаьрца хила лаьаш ма ву ша. Цундела АллахӀ дукха везар, нагахь санна АллахӀ хьайн дукха веза бахахь, цхьа а шеко йоцуш хьо АллахӀ муьтӀахь хиларе ваха везаш ву хьо. Элча дукха везар, нагахь санна баккъала хьо элча дукха везаш ву-кх, маттаца а доцуш, хьо Делан элчан суннатана тӀаьхьа ваза везаш ву хьо. Цундела Дела везар, элча везар билгало хӀун ю? Дала, Делан элчано бохург ахь деш хьо хилар ду-кх. Хьо мелла нисвала гӀерташ хилар ду-кх. Амма Дела веза а бохуш, хьо налево лелаш валахь, хьарам дерг лелош валахь, телефон чу хьаста доцург лелош валахь, меттаза къамел деш хьо валахь, гӀийбаташ деш хьо валахь, мотт эладита лелош хьо валахь, нехан сий тӀе кхийдаш, нахана зуламаш деш хьо валахь, нехан барт бохуш, нахана юкъахь фитне къамелаш деш хьо валахь, маларх кхеташ хьо валахь, кхидерг деш хьо валахь, хӀан-хӀа, ахь дийриг даьсса къамел ду. Цхьа а мах ца хуьлу цунна тӀаккха. АллахӀ везарг АллахӀна муьтӀахь хир ву, элча везарг элчан суннатана тӀаьхьа ваза веза. Сийлахьчу АллахӀ Дала баккъала ша везачарах дойла вай, шен элча везачарах дойла вай. Цундела, кхана долчу къематан элчанца вайн хилалахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна а дукха боккха а бу-кх вайна. Вайна безачаьрца хир ду-кх вай кхана долчу къематан. КхоалгӀа бахьана хӀун ду хьуна аьлча, хьо жоьжахатина кӀелхьарваккхур волчуха, кхоалгӀа деза белхашеха, деза Ӏибадаташха, иза ду хьуна ас-садакъату, сагӀанаш далар. СагӀа далар. Афдалул къурбат, АллахӀна хьо герга веш долу Ӏибадаташ, Ӏамалашха уггар дезаниг ду хьуна и сагӀа ахь далар. Ва аӀзамул хайрат, уггар диканашех, уггар тоьлла деза дика ду хьуна иза. Тадуллу Ӏала тӀахаратин нафси ва сафаис сарирати, и сагӀа луш комаьрша хила волуш волу стаг, и сагӀа луш хьуна стаг воккху, цо тӀенисдо хьуна, цо сагӀа даларо тӀенисво хьуна, и стаг цӀена адам хилар, и комаьрша адам хилар, цуьнан дог цӀена хилар гучудоккху и сагӀа даларо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «Ман истатаӀа минкум ан ястатира минан нари валав бишиккъи тамратин фальяфӀал». Жоьжахатина къайлавала, жоьжахатина хьалхавала лаьаш верг мила валахь, шух боху цо. Ах хурма бен яцахь, хьайн цхьа хурма бен яцахь, и хурма нис екъа, екъа а екъи, и ах хурма сагӀина дӀалой, жоьжахатина къайлавала хьажалахь боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кӀелхьарвала хьажалахь. «Ма минкум мин ахьадин», шух цхьа а вац шуна, «илла саюкаллимухуллаху», АллахӀ шега вистхир волуш бен. «Лайса байнаху ва байнаху таржуман», шенний, шен Даллий юккъехь толмаж еш цхьа а воцуш. Малик дац, пайхамар вац, АллахӀ Дала ойла йой аша. ХӀоранге шега-шега, цхьа а вайна юкъаваьлла я пайхамар, я малик доцуш, АллахӀ Дала хӀоранге шега-шега къамел дийр долуш ду кхана долчу къематде. Боккха бохам бу шуна, вай хьалха дӀахӀитта дезаш верг дуьненан паччахь вац шуна, вай хьалха дӀахӀитта везаш верг сийлахь волу АллахӀ Дела ву шуна, оцу денна кечам бан безаш ду шуна вай. Цхьа а юкъарло доцуш, АллахӀна хьалха дӀахӀуттур ву хӀора, АллахӀ Дала хӀоранна шега-шега жоп доьхур долуш ду. فينظر أيمن منه, АллахӀна хьалха дӀахӀоьттинчу хенахь, бӀе агӀо дӀахьажур ву шена. فلا يرى إلا ما قدمت, бӀе агӀо дӀахьаьжчу хенахь, ша динарг бен хир дац цунна. Ша дуьнен чохь бина хила болуш бу белхаш карор бу цунна. وينظر أشأم منه, шен ара агӀо дӀахьажур ву иза, فلا يرى إلا ما قدم, тӀаккха а ша динарг хир ду цигахь. Ахь динехь дика, ахь динехь вон а, хьуна го бина лаьтташ хир ду-кх шина агӀор. Хьан диканаш, вонаш хьуна агӀон тӀехь хир ду хьуна, хьо АллахӀна хьалха дӀахӀоьттина Ӏаш ву хьуна, فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه, тӀаккха дӀахьажа веллачу хенахь, хьан Ӏамал-Ӏибадаташ, хьан къинош, ша дерриге хьуна шина агӀор долуш, дӀахьажа веллачу хенахь, хьайна хьалха жоьжахати гур ю хьуна. فاتقوا النار, цундела боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи, жоьжахатин кхера, жоьжахатин кӀелхьардовла бахьанаш леладе, ولو بشق تمرة, хьайн цхьа хурма бен яцахь, и хурма юккъе йолу екъа а екъий, и цуьнан ах хурма сагӀина лой хьан яла, мел кӀеззиг хӀума елахь, и сагӀа ло боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу хьадисангахь вай Элчано сутур до, сагӀа даларе, мел кӀеззиг далахь, оцу сагӀа даларх юха ма кхета боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча мел кӀеззиг и далахь, хила тарло хьуна, эццахь кӀеззиг долуш долу ахь делла и ах хурма бен яцахь, цхьа хурманах екъа а екъа, ах хурма еллахь, и бахьана долуш хьо жоьжахатин кӀелхьарвала там болу дела. ХӀунда аьлча муьлха Ӏамал бахьана долуш, муьлха бох бахьана долуш вай тӀаккха жоьжахатин кӀелхьардер ду вайна ца хаьа. Цундела мел кӀеззиг хӀума далахь, иза дӀахьовса деза, цу тӀехь сутара хила деза вай. ДоьалгӀа бахьана ду хьуна жоьжахатин хьалхавуьйтун волчуха суннат марханаш кхабар. Марха кхабар иза доккха Ӏибадат ду, деза Ӏибадат ду иза. АллахӀан ша герга веш, жоьжахатинах гена воккхуш Ӏибадат ду иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара, и марха иза жоьжахатин дуьхьала, дуьхьало ю иза аьлла, щит муха хир, и санна дуьхьало ю иза, аша тӀом бечу хенахь тӀеман дуьхьал лоцуш хила йолуш йолу иза щит санна, оха чу ма-тара гӀолла цунах. И санна, дуьхьало ю хьуна аьлла, марха кхабар. Цундела и марха кхобуш хила болуш болу нах, уьш жоьжахатин хьалха бевр болуш бу Делан пурбанца. Суннат марха кхабар цуьнан дозалла а доккха ду хьуна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дуьхьа, шен некъа тӀехь цхьана денахь марха кхаьбнарг милла валахь, и цхьана денахь цо кхаьбна хила долуш долу марха бахьана долуш, АллахӀ Дала 70 шаран бечу некъанна оццул гена йоккхур ю цуьнан юьхь жоьжахатинах. 50 000 шарахь мел некъ бийр бара адамо? ГӀаш бичий цо? Ма дукха хир бара, дуьнен ма дукха гонаш туьйсур бара цо. Ма дукха гонаш туьйсур бара цо дуьнен. Цхьана дийнахь ахь марха кхаьбчи, оццул гена йоккхур ю Дала хьан юьхь жоьжахатинах боху. Цундела пӀераскан, оршот денахь, еарин денахь марха кхабар, беттан юккъера кхо марха кхабар, мелла кхидолу деношкахь мелла сов вала хьажар, иза хьан жоьжахатинах хьайн дегӀ гена доккхуш ву хьо цуьнца. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна марханаш кхаба. ПхоьалгӀаниг ду хьуна: الحفاظ على صلاة الجماعة, жамаӀат ламазангахь мелла тасавелла хилар, ламаз жамаӀатехь дарра. Тахана вай замангахь вай адаман чӀогӀа цхьа хала хилла, чӀогӀа дазделла Ӏибадат ду и жамаӀате вахар, и жамаӀатехь и ламаз дар. Вайна хӀун лаьа сиха телевизор хьоьжуш лаьтташехь, сиха хан ма хиллинехь, соьх хьалаиккхина, тӀарррр аьлла, ламаз а дина, юха шен гӀуллакхе охьахаа лаьа вайна. Меллаша ара а ваьлла, цуьнан цхьа ах сахьт делахь, 40 минот делахь, эцна хьа а къастийна, хьайн эца синкъерамаша, хьайн ловзарша хьа а къастийна, ваха а вахана, цигахь и хан йоьуш ламаз дан ца лаьа вайна. Дазделла вайн жамаӀат ламаз. ХӀунда дазделла вайн жамаӀат ламаз? Цуьнан делла жоп ду. Делан гергарчу наха хӀун боху? Ахь къинош летадо, Дала хьо вухатуху боху. Ахь къинош летадо, Дала хьо вухатуху. Тхо ламазе ма ца даккхало аьллачу хенахь, иштта жоп делларг ву шуна. Аша къинош дукха летадо, цундела Дала шу духатуху. Тхо тахӀажжудан ламазан гӀитта ма ца ло аьллачу хенахь, цуьнан жоп делларг ву шуна. Аша денахь къинош дукха летадо, дуьнца буьйсанна Дала шуна хьалха шу дӀа ца хӀоттуьйту. Цундела вай гӀин гӀийбаташ а дича, вай массо а хьарам долу долчу бӀаьргехула хьажа а хьажа, хьарам долу долчуьнга хьаьжча, цхьаволчо боху хьан стага цхьана тобангахь, вай хьарам долчуьнга дукха хьоьжу цундела вай иманаш гӀелло аьлча. Со-м ца хьоьжу телефон чу хьарам долчу. Вай муха ца хьоьжу, обязательно тхуна цхьа галдевлла хӀумаш кхо ца хьежар, ха, чохь, кхин ма ца хьожу зударий бац чохь. Кечбелла, массо а хӀума а тоьхна зударий бу, цхьа ма йиллина. Хьоьжу дерг вай, метта бӀаьргиций а, юха хазаршций а, юха маттаций а къинош летош Ӏаш до вай. ТӀаккха Делан юкъа зоьду-кх вайна. ТӀаккха вай маьждигаш даьсса лаьтта вай. ТӀаккха вай пхьоькъанаш охьа а ховший, Филистин хьаяккха планаш йогӀу вай тӀаккха. Я, хьайн маьждиг хьадаккха хьалха. Хьайн маьждиге хьайн меттиг баккха цкъа хьалха. Вай маьждигаш даьсса а долуш, хӀинца санна вай маьждигаш даьсса а долуша, вай цхьа а бусалба дин пайда бийр болуш бац, я вай балур болуш бац. Хьалха хи хьочу, хьовса, хьовса, хӀара ца хийцар цхьаъ хир ду ша. ЖамаӀатехь ламаз дар, иза билгало ю оцу лайгахь ийман хилар. ЖамаӀат ламазе вахар, и жамаӀат ламаз дукха дезар, и маьждигаш дукха дезар билгало ю и лай Дела дукха везаш хилар, цуьнан даг чохь ийман хилар. «إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر». Баккъала оцу маьждигаш чохь хан йоккхуш Ӏибадат дарца, вахарца, варца, оцу маьждигех тасаваларца, оцу маьждигех тасабелла хир бац хьуна, баккъала ийман диллинарш бен Аллахе. И Аллах Дела веза а везаш, оцу Аллах Делах теша а тешаш, оцу Аллах Делах кхера а кхуьйсуш, оцу Аллах Делан къинхетаме са а туьйсуш, и Аллах Дела хьакъ ма ду цхьаъ вина, и Аллах Дела везарш бен оцу маьждигех тасалур бац хьуна. Баккъала оцу къематдийнах теша а тешаш, оцу къематдийнах Дала шаьш жоьжахатин кӀелхьара а даьккха, ялсамани чу догӀуьйтур дацара те бохуш, сатуьйсуш бен маьждиге хьерчар бац хьуна боху сийлахьчу Аллах Дала. ТӀаккха цуьнан дуьхьал долу маьӀна хӀун долу тӀаккха? Вай хӀун лоьхуш ду тӀаккха? Вай хӀун лоьхуш ду? КӀирнахь, цхьана дийнахь, жамаӀатехь ламазе ца валалуш вара хьо. КӀирнахь, цхьана дийнахь, жамаӀатехь ламазе ван Дала могушалла ца еллера хьуна. Аравала кхерам бара хьуна. Серло яцара хьан, бӀаьрса дацара хьан, ши ког бацара хьан, Дала могушалла ца еллера хьуна. Дера ду уьш даккхий ниӀматаш ойла волавелча, Аллахьан хьалха юьхьӀаьржа ду шуна вай. Таханлерчу хьолаца вай дӀагӀахь, Далла хьалха юьхьӀаьржа ду вай. Валлахи, гӀиттало-кх. Валлахи, гӀиттало-кх вайн лиъчун, вайн маслаӀат хир дуй ма хиънехь. Дукха чӀогӀа гӀуьттуш. «وإذا سئل أهل النار يوم القيامة», къематдийнахь жоьжахатен чу бахана цхьаболчу тобанашка хоттур ду: «ما سلككم في سقر», шу жоьжахатен чу далийнарг хӀун ду аьлла. ХӀун бахьана доллуш дакъаза девлла даьхки шу жоьжахатен чу аьлла, цаьрга хоттур ду, вукхара эр ду: «لم نك من المصلين», тхо дацара дуьнен чохь доллуш, ламазаш деш дацара тхо аьлла. «فالصلاة», и ламаз дан ма деза дар, и дан дезачигахь дар, и жамаӀатехь дар бахьана ду хьуна, и лай жоьжахатенах кӀелхьарваккхар. И ламаз ца дар, и ламаз дитар, и ламаз тӀехь кхачам боллуш, и ламаз лар ца дар ду хьуна, и стаг дакъаза валар, и стаг жоьжахатен чу вахар. И билгал долу, и цкъа аятангахь къеггина схьабохуш ду. Тхо дацара ламаз деш. Цундела и жамаӀатехь ламаз дар, и деза дуй, сайн бусалба вежарий, вай тидам тӀебахийта беза, вай ойланаш тӀеерзо еза вай. «من صلى لله 40 يوما في جماعة», жамаӀатехь 40 дийнахь дерриге ламазаш, 40 дийнахь цхьа а ламаз юкъара ца долуьйтуш, «يدرك التكبيرة الأولى», хӀора эта ламаз дӀадоьхкучу хенахь имаман тӀаьххье дӀа а доьхкуш, тӀаьхьа висна а ца вогӀуш. 40 ден дерриге ламаз жамаӀатехь дина хила волчуьнан, аьлла хьадеана хьадис ду элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шина хӀуманах кӀелхьарвер ву иза, шина хӀуманах хьалхавалар язор ду цуьнан. Дала шина хӀуманах хьалхавоккхур ву иза. ХӀун ду и? Хьалхарниг: «براءة من النار», Дала жоьжахатин хьалхавоккхур ву иза. ШолгӀаниг: «وبراءة من النفاق», мунафикъаллех хьалхавоккхур ву иза. Ма эшара вайна иза, бусалба вежарий. Ма тасадала дезара вай иза балхах. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «من حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة». И ламаз лардан ма-деззара лаздина, лардинарг мила валахь, шен-шен хендарций, ницкъ кхочу барамехь маьждигехь дарций, маьждигехь ца нислахь, хьанна тӀехӀоьттина я шена тӀехӀоьттина жамаӀатехь и дарций, шаьш маьждиге ца дахь, жамаӀатехь мукъа делаш и ламазаш. Дуккха а Ӏеламчу наха, нагахь санна хьуна хьалхаваьлла стаг валахь, я хьуна тӀехӀоьттина стаг валахь, ахь эхь дина ламаз хир дац аьлла шуна. Цундела хьайн хӀусамнана тӀехӀоттий, я хьан кертахь ламаз дан хууш жима стаг валахь, хьуьжаралле схьа а валахь, я хьалхаваккхий, хӀуъа дай жамаӀатехь дан дезаш ду ламаз. Цундела и ламаз лардинарг мила валахь аьлча, цу юкъа догӀу и ламаз жамаӀатехь лардар. Шен-шен хенна и дар. Ницкъ кхочу барамехь жамаӀат маьждиг чохь и дар. И ламаз лардинарг мила валахь, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀучу къематдийнахь нур хир ду цунна. ХӀун нур ду иза? Ва хьалхо хьийхира, сурт тӀе дегӀа волчу хенахь, хьайн Ӏамал-Ӏибадатан хьажа Дала нур лур ду хьуна. И боду хир бу, Ӏаьржий хир ю, хьан ког мича мила ву хуур дац хьуна, бухахь жоьжахате ю хьан, эцу денахь и нур оьшур ду аьлла. АллахӀ Дала и нур лур ду хьуна. АллахӀ Дала эцу къематдийнахь хьалхаваккхар лур ду хьуна, и ламаз ахь лардахь. И ламазаш хьо лардеш хилар, и билгало ю хьуна, хьо баккъала ийман диллина хилар, хьуна хӀара дин дезаш хилар, хьо жоьжахатин кхоьруш хилар, хьо ялсамане некъ беш хилар. Амма и ламаз лар ца динарг мила валахь, и ламаз шен-шен хенна ца до, цо Ӏуьйра ламаз шен мел дукха нах бу хаьа шуна вайна, Ӏуьйра ламаз шен-шен хенна ца деш. Хьала ма гӀеттина дан мегаш дара иза бохуш, валлахӀи, дац-кх. ВаллахӀи ва биллахӀи ва таллахӀи, дац-кх, хьала ма гӀеттина дан мегаш. Нисчи хан тӀе ма кхаьччина дан дезаш ду иза. И ламаз шен-шен хенна и лар ца дина хила волуш волниг, цуьнгахь билгало яц хьуна и ийман тӀехь хилар, и нийсонан тӀехь хилар, цуьнан нур хир дац хьуна, я цуьнан кхана догӀучу къематдийнахь кӀелхьарвалар хир дац хьуна, хӀара элчан къамел ду шуна. Со цуьнан маьӀна хьадалош ву шуна. Ва кана йовмал къиямати, и ламаз ца деш хила волуш волниг кхана догӀучу къематдийнахь хьаьнца хир ву аьлча, элчано боху, Къарунций хир ву иза. Къарун мила ву? Декъаза ваьлла Делан мостагӀа ву. ХӀаманций хир ву иза, ФирӀавнан везир хила волуш волу, Делаца ша тӀом бан баьхна хила волуш волу. ФирӀавниций хир ву иза, Убай бин Халфиций хир ву иза, Делан элчанца мостагӀалла лелийна хила волуш Убайций хир ву иза. Уггар баккхий Делан мостагӀий, Делан неӀалт кӀел бахана цкъа а жоьжахатин чу ара а бевлла болчу нахаца царна хир ву аьлла, хьахийнарг Делан элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муха хета шуна тӀаккха и ламаз боху? И ламаз ахь лардахь, массо а дика боху хьуна, и лар ца дахь, вуно боккха кхерам бу-кх вайна. Сийлахьчу АллахӀ Дала и ламаз лардан ма-дезза лардинчарах дойла вай. Иштта ялхолгӀа хьадалийна, Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь дар. И ас дукха дийцина, сон кӀорда а вина хир ву шуна хӀинца. Дерриге ламаз, хӀора ламаз шен-шен дозалла долуш ду, амма Ӏуьйра ламаз, цуьнан дозалла массо а ламазашалла хьаладаьлла, совдаьлла а ду. Ӏуьйра ламазехь жамаӀате вахар. Малхбуза ламаз иштта жамаӀате вахар, иза чӀогӀа деза ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, жоьжахатин чу гӀанне гӀур ма вац аьлла, лан хьадалийна-кх цо. Лан хӀун ду? И къамел тӀечӀагӀдеш хила долуш долу хьарф ду иза. Жоьжахатин чу гӀур ма вац иза аьлла. Сатосу замангахь а, малх чубуссу замангахь а ламаз жамаӀате дина хила волуш волниг аьлла, иза Ӏуьйра ламаз, малхбуза ламаз ду иза. Цундела и Ӏуьйра ламаз дозаллаш вай дукха дийцина, Ӏуьйра ламазе вахана хила волуш волниг АллахӀ Дала Ӏалашвеш ву аьлла, ша шен Ӏуьналлехь ву иза аьлла. И Ӏуьйра ламазехь жамаӀате дина хила волуш волчунна, цул хьалха дӀаяхана хила йолуш йолу ерриге буьйсана, буьйса дӀа маца йолу вай? МаьркӀажа ламаз дича дӀайолу. Ӏаьржа ма еллинехь, буьйса дӀайолуш ю, бусалба динехь буьйса хьалхар ю. Ӏуьйра хан хиллалц, оцу юкъахь, юкъаре а ца волуш, ахь Ӏибадат дина санна ял хуьлуш ю хьуна, де цхьанна Ӏуьйра ламазе хьо хьавеача. ВаллахӀи, баккъала а ялсамане езаш, баккъала а ялсамане вай гӀерташ далахьара, вай Дела вазварехь маьждигаш вай хьаладуза дийш ма дара. Ерриге буьйса Ӏибадат дина санна Дала ял луш хьуна хилча. Кхин хӀун яла еза вайна? Кхин моццул ял яла еза те вайна? Ма комаьрша ву АллахӀ Дела тхуна. Оццул комаьрша волуш волчу АллахӀ Дела ма там болуш дацара вай тхуна. Вай дийшина Ӏа, вай раздовла. Ӏуьйранна, суьйранна азкараш леладар ворхӀалгӀа бахьана ду. Ӏуьйранна, суьйранна азкараш леладар вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха азкараш дитина вайн Ӏуьйранна и алалашни, суьйранна и алалашни, дӀадийшале и алалашни бохуш хила долуш долу и азкараш леладар, иза хьо жоьжахатин кӀелхьарваккхун долчу Ӏибадатах ду иза. Жоьжахатин кӀелхьарваьлча тӀаккха кхин цхьа маьӀна тӀе ма кхета цуьнан. Хьо ялсаманин чу вогӀуш волу Ӏибадат ма ду и тӀаккха. Хьо жоьжахатин кӀелхьарваьлча мича ваха веза хьо? Ялсамани чу ваха ца веза хьо? Цундела и азкараш лело деза, тахана и азкараш лелош ца хилар бахьана долуш, бӀаьрг хилла могуш боцуш хилларш бу вайна, бӀаьрг хилла белларш бу вайна, бӀаьрг хилла делла бераш ду вай, вайна хаа а хууш. ТӀаккха и бӀаьрг хилар бахьана долуш, массо а бохам мел долу галдолий, декхар а боьдий, инзаре зенаш хуьлуш, я и хӀара ца везаш хила болуш болчара, бозбанчаллаш лелош, яаман цхьа хӀума тухуш, кхидерг тухуш, машен цхьа хӀума юллуш, и бозбанчаллаш дукха ю вайна юкъахь. Азкараш хьо лелош ву-кх, хьуна дан хӀумма дац-кх. Азкараш лелош волчун дан хӀумма а дац, я жиний дац дан хӀума, я шайтӀаний дац дан хӀума, я шин кога тӀехь долу шайтӀаний дац дан хӀума. Цундела азкараш лело деза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, азкараш юкъе цхьаъ хьахадо вай. Ша Ӏуьйранга ваьлча, суьйранга ваьлча, аьлларг мила валахь, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, масалан: «Я АллахӀ Дела, Ӏуьйранга велира со, хьо Ӏуьйранга, хьан пурбанца Ӏуьйранга вели со, ас тоьшалла до хьуна, берриге хьан малайкаш теш хӀиттош, хьан дерриге халкъ теш хӀоттош, ас тоьшалла до хьуна, хьо цхьаъ хиларца, шена Ӏибадат хьакъ долуш волу Дела, хьо цхьаъ хиларца тоьшалла ма до ша. Хьо воцург шена Ӏибадат хьакъ долуш кхин Дела ма вац, хьо цхьаъ верг ма ву хьо, Мухьаммад хьан бакъ элча ма ву, ахь ваийтина хилла волуш хьан цӀена лай ма ву иза», аьлла. И аьлларг мила валахь цкъа аьлча, АллахӀ Дала цуьнан ас лайна диъолгӀа дакъа жоьжахатин хьалха дуьтур ду хьуна. Юха цул тӀаьхьа шозлагӀа и аьлларг мила валахь, АллахӀ Дала цуьнан диъолгӀа дакъах ши дакъа жоьжахатин хьалха дуьтур ма ду хьуна ас лайна. Кхузза и аьлларг мила валахь, АллахӀ Дала диъ декъах кхо дакъа жоьжахатин хьалха дуьтур ма ду. И Ӏуьйранна, суьйранна диъазза аьлларг мила валахь, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ша верриге АллахӀ Дала жоьжахатин хьалха вуьтур ма ву. Делахь цкъа аьлларг вац иза, хӀора Ӏуьйранна, хӀора суьйранна олуш верг ву иза. Цундела и азкараш, и дозаллаш дукха ду, уьш дуккха а ду азкараш. Цундела Ӏуьйранна а, суьйранна а и азкараш лелош цу тӀехь къахьега деза. Оцу везий сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дала оцу жоьжахатин хьалха а дохийла вай, оцу жоьжахатин хьалха дохуш хила долуш долу и Ӏамал-Ӏибадаташ дан АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. АллахӀан пурбанца иштта кхидӀа а вай жоьжахатин хьалха а дохуш, вай ялсаманин чу дуьгун долуш долу Ӏибадаташ хьахор ду вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.